Kibuba yangluba lima ya. Hoi. Kodang tatembang ka arudir, nisung meyir jang, meyir jang. Kibuba tsüngdang o bendangtsü. Putu sa putu Tsüngrem. Tatembang maka Tsüngrem. Tanü arua ki onok den mapa ya kang ni. Hui. Tenangzükba oa taloktsü. Hui. Ali chuba aser jamirtem. Yisu dak mamangertemi ya. Kü nela kümzükang ta shitsü. Hui. Putu sa putu Tsüngrem. Tatembang maka Tsüngrem. Tanü arua ki onok den mapa ya kang ni. Hui. Kü kibur kodang na arudir, alima nung alir tang tashi. Menen talemba nung litaki. Kodang tatem lia toktsütsü. Hui. Putu sa putu Tsüngrem. Tatembang maka Tsüngrem. Tanü arua ki onok den mapa ya kang ni. Hui. Tsüngremi yangluba lima ya. Hui. Koda temulung ratsü ka lir. Yangi na lidaktsüba yong. Kibur mulungji alitima. Hallelujah. Putu sa putu Tsüngrem. Tatembang maka Tsüngrem. Tanü arua ki onok den mapa ya kang ni. Hallelujah. Iba tashi jitendi Tsüngremi maneni pa chirtem moajangma. Tsüngrem o ka yamai azünger. O arung, Kibuba dang asenoki tendi arung, asen tekümtet lungdang asenoki tepela ola yokti arung. Tenüngsang agi asenoki pa tsüngdangi odi arung, tenüngsang ken agi asenoki pa dangi tepela ola yokti arung. Kechiaser, Kibubaji Tsüngrem tulu ka lir, aser tsüngremtem ajak madak chuba tulu ka lir. Tsüngrem oi asenok ajak maneni dang moajang. Tao nunga iba tekülem nung atentsü atema, Khrista dak amangertem koi naka ita lir, nenok ajak pela agizüker, aser Khrista temeim salem nenok ajak den lemsateper. Asenoki Tsüngrem tenüngsanga ken ka ano tendi. Lai Azüitang ken züngdangba 56. Iba ken ya tener külen, asenok süngjema temulungjang nung sarasadema tadang, asenok tekülem nung Tsüngrem teyari meshizüka sarasademtsü asoshi, yangi tsürabur L. Wati Jamir dang, iba sabang ya toagi sarasademtsü asüngdang atar. Lapokra bangla asenok ajak külemi noktaker iba ken ya tendi. Lai Azüitang ajak benawaka, senti lunga malai o tindongma, mejangba tanela tesakdakjangma, atangjiba teküm tetsüba lir. Lai Azüitang, Lai Azüitang, ya asen milen aser leniba. Lai Azüitang ya berem tajung lir, sama pa tanela tem kümzüker, atangji iba ya sadangtsü mako, pa dang temoatsü meshiraba. Lai Azüitang, Lai Azüitang, ya asen milen aser leniba. Tetsü asoshi milet ama ya lir. Shisa maka pa temdang len sayu. Menenpur teimla makar asoshi, takok leni pa jok ama lir. Lai azü idang, lai azü idang, ya asen milen aser leniba. Sarasademdi, temeshi tulusang, kodaker Tsüngrem, na Tsüngrem madak Tsüngrem, aser na ajak takoksang Tsüngrem. Shiba dak onoki amanger, aser amanga sarasademer. O temeshi Tsüngrem, kodak lima benirtem, ne dak amangba pur, jenti pur rongnungi tao nunga na külemtsü, ne angatsü asoshi, shirnok mulungsoa, iba tela kidangi arogo. Nai onok ajak meshitetjang, aser ne o agi moajang dang onoki ne dang sarasademer. Temeshi Oba, alima tensa tamajung agi mekübanger onok aliba mapang ka nung, item osang tamajung ajanga onok taküm aser kibong ernemshiba mapang sadakjang ta onoki sarasademer. O Tsüngrem, tesem balala nung rara kisünger nübur aika samadagi, Oba, nai miatem ajak azüoktsü onoki ne dang mepishir. Aser maneni onok taküm ernemshia, kodak lenmang tejangjaba meteta alitsü nai onok yariangma ta onoki tao nunga sarasademera. O temeshi Tsüngrem, koi nangka timtema lir, timtemba pur ajak ta nai kongshia tanepsaka ja onoki mepishir. Aser yamaji nai kümzükba nüburtem yangi mapang tasüka na külemdang, tanela nung aser atangji nung onoki na külemtsü nai onok yariang. Ken atemba ajanga, ne o angaba ajanga nai onok moatsütsü. Aser onok temulungjang kechi lapoker, ne o angatsü nai yariang. Ozü sanüker shibai ne osang abentsür nema lir, nai pa amshiba ajanga ne o agi onok moajang ta. Iba sentep mapang ajunga Yisu nüka nung bendanga kecha, taochi tiyar maneni meshia sarasademer, sentsüwangshia ja Kibuba ne meyong sang. Amen. Kanga dang pelar, asenoki tang temeja ken ta jungka angatsü, anungji Mr. Sashi nem mapang agütsür. Taküm lenmang nung temeshi küm par ka lir, pa kü den par shiba ini anir, pela akümtsü amangsangwa malitsü, pa kü kibur shibai ni kümzüker. Ni metsübur lenmang tasak liaka, tenem lenten mopung temokong liaka, ya teperi pai kü lenmang anirabang, monyim tiji ni kü ne angutsü. Kü mai kaba meyim memetet alidang, pai ajaba ola ni angashi. Pai ni kümzük aser pa kü kibur aküm, iba sülen pai kü taküm agi, ni metsübur lenmang tasak liaka, tenem lenten mopung temokong liaka, ya teperi pai kü lenmang anirabang, monyimtiji ni kü ne angutsü. Ni metsübur lenmang tasak liaka, tenem lenten mopung temokong liaka, ya teperi pai kü lenmang anirabang, monyimtiji ni kü ne angutsü. Monyimtiji ni kü ne angutsü. Thank you. Ken tajung asoshi kanga dang pelar, Tsüngremi nena taküm sempet aser kibong maneni dang moajangma. Tanü nung atema shimtetba laiji Osang Tajung Mati nungi lir, Mati tapu 22, tokong 43, 44 aser 45. Mati tapu 2, tokong 43 nungi 45 tashi. Tapak 17 nung lir tasen lai. Ni yamai azünger, temenen tanela meyipa aruba. Saka kodang temenen tanelai nisung ka nungi adoker, tesüngzük bushia tzü malidak takong linük ajanga aor. Saka kodang pai bushibaji mangur, idangji pai ashir, kü ki koba nungi ni adok, ajaki ni meyipa odi. Pa arur, aser pai aji azüngteta oktokur tebur junga kümdaktsür angur. Idangji pai aor aser pei dang kanga agi tamajungba tangar temenen tanela tenet anir ayir aser yangji alir. Aser iba nisung tesülen tia mezüng tia dang nungi tamajungba akümer. Anungji iba tamajung putu asoshia yamaji alitsü. Tsüngrem oi asenok moajangma, asenok den sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, nai mapang tajung bener aruja, anema tokja ne chirtem nem Oba, iba temeshi kilemboki aita na külemtettsüsa maongka moatsüba atema kanga dang pelar. Kibuba ne odangi onoki meyiper külen, Lai tokong 3 koba tang züngogo, iba nungjagi onok asoshi Kibuba nai koba temoatsü renemja lir, aji agitsü merangdang, tenokdangtsü ajak nai akinjangma. Yangi mena lirtem ajunga temoatsü ngur aotsüsa Kibubai mapa inyakang ta sarasademer, nai teti koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Temenen tanela meyipa aruba odang asenoki aibensa iba lai ya zünger litsü südi. Saka odang kü tangatetba kar asenok rongnung tanü lemsateptsü merangtsü. Asenok asoshi tajung kaji ya shiner. Asenok ajak ya Khrista dak amangertem lir. Kechiba ta süra, tanga mapang nunga asenoki angashia aruba ama, jembia aruba ama, asenok shinga first generation Christian masü. Aki tezü tebu mapang nungi amanga aruba aikasa. Ta sür külen joko third, fourth generation ta arurtem lir. Khrista agizüker joko küm aika. Ta sür külen Khrista taochiji angateter külen, osang tajungji angashir külen arurtem aika lir. Saka sa asenok asoshi ano tebilemtsükaji iba ya lir. Temeneni tanaben asen tanela aser taküm anishidaktsütsü. Mesüra pai anishitsü meranger. Asenok idang iba chance ya agütsürbo, pai odang second nung ping ta aruagi asenok anisatsü renema dang lir. Aser lai nungji zülua lir, mezüng tia dang nungi tamajungba akümer ta. Tetezü asenoki kodang Tsüngrem taochi to angateta arur joko Khrista to aji asenoki aniokerji to, temenen to aji joko indoka toker asüngdo ta asüba to mezüng nungji. Saka shirnoki yamaji meliteter, kodang tanaben aitir, mezüngdang nungi tamajungba akümer ta Tsüngrem o nungji zülua lir. Temeneni teti asenok madang takok angutsü meranga dang, menaloka dang aji arishir. Asenok ajak temenen purtem liasü. Saka Tsüngremsa tajungbaji Yisu Khrista arua agi pa sentizüji tokshia asenok ajak pai kümzük. Tetezü, temenen talenba nungdo agi salar külen asenok to joko kanga temeshi na tamangertem kümdaktsü ta asübaji asenoki aji angateta lir. Aser iba lai ya koba tang züngogo, temenen tanaben arutsü, akidang koma liasü item ajak indang ya Israel nunger parnok tia jenjang indang jembirba lir. Israel nunger, Yisu mapang, Israel nungeri kechi koma liasü akidang, aser pa agizüker külen ano parnok kechi koma liyonga ao ta asüba. Khrista tsüngdang temenen tanelai takok mangur. Aser iba mapanga kodang parnoki Khrista to mezüng agizük, temenen tanela to joko tamakok ngua toker külen paji oadok. Kechiba ta süra temenen tanelajibo memeshiba tanela asüngdo. Aser Khristaji kodang asenoki jembidir Khristaji temeshiba Tsüngrem lir. Anungji temeshibai koka toker temenenji oadok. Ashiba agi item temenen tanela aser English nungbo dark spirit ta, dark spirit. Tesü tamang tanelaji Israel nungeri aji parnoki indoka tokba ta masür ya. Ashiba agi, iba koba temenen tanela to liasü, Israel nunger rongnungi iba temenen tanela to indoka tokba, joko samadaktsüba indang masü ta ashir. Ibaji kechi koma ta sürabang ni yamai shidi. Ken atema Khrista dang nungi kechiba ta süra joko temenen to agi Khrista to makoker asüngdo. Anungji temenen to agi ken atema Khrista tsüngdang nungi ainshiba, akinba ta asür. Joko ni Tsüngrem to makokerji to ken atema ni withdraw sa atadi ta asüba yamaji lir ta ashir. Aser yangi Khrista jisa tashi tuluba asüji to pai aji odang atapisa ata. Kü ki koba nungi ni atok ajaki ni meyipa odi ta shia lir asüngdo. Temenen to agi. Ni koba kidang nungi atok, iba ki to agi ni ano meyipa odi ta lai nung zülua lir. Kechiba, iba temenen to agi na Israel nungeri Khrista mezüng nung agizüker külen liyonga arudang to joko parnoki Khrista to sendokba angu. Iba temenen to agi. Pa mezüng alidak to, joko Khrista arur külen to, pa to akina tokji to, indoka, sala jokji to, temenen to Khrista za ajanga, pai mapa inyakba ajanga, anungji, tanaben parnok joko temenen lar akümba ngur külen to, mojing to agi, iba tejenba ki to agi, ni meyipa odi ta ashir. Ibaji mojingi aji teti asenok meitadang alir ta asüba Israel nunger dak atalokba nung asenoki angateter. Pa to joko indoka tok nungbo joko kodanga mishilangtsü asüngdo. Saka laishirtemi ashir, kaket zülurtemi ashir, paji Israel temeket nung dang liasü ta ashir, temenen to. Aser külen, pai kodang Israel nunger to tashi miti küma oya angu, pa tanaben meyipa arutsü merang. Pa arudang, devil to arudang, temenen to arudang, pai Israel nunger Tsüngremer tanela temeshi to maka ta pai ajitet. Ibaji kangasa tongtibang. Israel nungeri Tsüngrem dak amangba aki tejangraba tanela to parnok dak maka ta pai nguadok. Aji sür külen Israel nunger to joko tazüngla ta asüba to pai ajangshi. Temenen to agi. Aser külen joko pai iba nungdaki advantage agitsü merangba indang lai ka lir iba ya. Asenoki aji meteta litsü, saka ano revise asüba madang. Tsüngrem dak ya shiner, Tsüngrem dak sendakba ajungaji, it is a matter of cleanliness. Tsüngrem dak kechi sarena sendaktepa lir, item ajakji temeshi lir. Ibaji temeshi dak sendakba business ka lir. Tsüngrem dak sendakbaji. Saka sa, kodang temenen dak sendakba ta südir, ibaji opposite lir, memeshiba. Aser Israel nungeri iba memeshiba ta asübaji parnoki inyak. Aser temeneni parnok ano tanaben akoktsü merang. Yamai, külem kechabo liasü. Nai Israel nungeri Tsüngrembo aji külem. Aser kechi sarena teinyaktsü lir systematic sa inyaka aoba maparendo, parnoki ajak inyaka ao. Saka idakto Tsüngrem maten liasü. Iba nungji, Tsüngrem maten liasü, aji mojingi angu. Israel nungeri Khrista sendokdang, temenendo kanga dang pela, mojingdo kanga dang pela, aser pai ano tanaben yir külen ki ta zülua lir, lai nungbo, saka ji meimchir mulungjangi aitsü, I will go into their hearts ta shibaji, temulungjangi aitsü ta asüba. Kechiba ta süra, tajung saka, tamajung saka, ajak temulungjang nungi adoker. Anungji, ibaji attack asütsü merangba. Aji sür külenbo, Israel nunger joko parnok tia jenjang tamajungba kümadok. For worse, for worse. Tamajungba akümtsü asoshi parnoki mojing nem chance agütsü. Odang rasa iba point ya ta meshiaka asenok Aortem bilemdanga. Tanga ajakji toktsür külen tamangba tia. Akidang koda liasü otsü angashiba di. Aji akidang tsüraburtemjibo, aji manguji do. Mezüng tamangba yimsü agizükertemji. Saka parnoki amanga aruba aser tanü asüng amangba ni anir külen. Ta yamalaji. Tamangbo amanger saka ashiko shibai metet Tsüngrembo maten ta asüba. Israel nungeri inyakba mado. Külem kechabo joko tangar ya oa ta ashitsü asenoki inyakteter. Israel nunger ama saka idakji Kibubaibo no ta ashiba yamaji lir. Tamajungba jenjangi Israel nunger yadok. Aser tanü tensa arogotema iba kasa tia nungji lir ta laishirtem ya ashir. Iba kasa tia koba Israel nunger liasü, iba kasaji tanü modern church ta ashir. Modern church tia iba kasa tia nungji lir ta ashir. Tsüngrem o angar, Tsüngrem o angana dang alir, na, taserbo Tsüngrem oji rasa dang jembiteter, saka temulung taroktiba nungbo Tsüngrem to sendoka toker külen ta ibaji adi lendongji. Iba Tsüngrem sendokba takdang tazüngla to mojingi anguba indang jembirba lai nung ya. Aji ka lir. Akidang kanga dang junga amanga aru ya liasü. Tsüngrem den tesendaktep meraksaidang liyonga aru. Saka sa liyonga arudang to joko Tsüngremi makinetsüsa, Kibuba jashitsüsa aliba Israel nungerji liasü. Temeim atianutem, kera kera dang asenok asoshia iba lesson yabo temoatsü tulu asütsü na ta bilemba ni kar lemsateper. Asenok ajak ya taochi agi, Tsüngrem taochi agi, tanga taochi agi masü. Par kibong yabo timtem dang alirji, pari memeshiaka or agütsüdi ta asenoki ta aochia bilemba to masü. Saka Tsüngrem taochi agi alangzükba, kümzükba purtem lir. Yangi mena aliba purtem ya. Aser Aor ajunga, Naga nunger ajunga, Tsüngremi kangasa meimba agi, iba tajaba, iba taochiji wazüka ayutsü, kümzüka ayutsü atema tajungshiba ka lir ta iba lai nung ya angazükba lemsateper. Kechiba ta süra joko iba taochi to angateter külen liyonga arurji to, na, Kodang atsüngsüka odir, mojing to agi tazüngla takdang ka to angur süngdo. Anungji mojingi tanaben aitsü merangba. Tasünung Tsüngrem taoji agi ni kümzüka lir ta asüba to, iba tesem to agi mainshi dang akang akanga nokdaktsüla kodi ta, maintain asütsüla kodi ta, iba lai nung ya jembiba lemsateper. Asenoki süshi alir, kidang furniture tasen ajina alir asenoki ayur. Odang mener ani süngzüka amentsüsa ayur. Na, saka lakh sa lakh jenjang saka asenoki iba furniture ji tanü bener aru nungbo joko kümsa küm memeyui medoktsür süngdo. Merükteta lir, süshia tajung saka asenoki shia dang merükteta lir süngdo. Na arü janatemjibo asenoki indoker. Tsüngrem taochi kümzükba temenen koba liasü aji indoka asenokbo alitsüba kodi, aji masü nungbo tanaben kodang aitir, iba nung chirepbaji matutettsü ta lai nungji asenok den aji jembir. Kechisarenang ajunga nung, Khrista jidang asen tekümzüker lir. Alima tashi kecha ya asenok mekümzüktsü. Asenoki kanga jangja meteta lir. Tasü yipte nung, shirang yipte nung, ondaker külen. Na, joko doctor aruaka, ai asütsü ta meteta lir jido, aji shibaibo melinütsü, odang küm ana sembo liner, ta asübaji express asüba ya, saka tanela kümzüker külen, tekümtet ngur külen oner ta asür süngdo. Shiranger ya, aser asenok ya, tang oda züba zülema liaka, tang ni asütsü ta metet nungbo, tanelaji kümzüker kodak ya aor maor ta asüba dodang pingda arutsü ya temulung jangki. Aji tanga kecha nung ya marur süngdo, iba tekümzükbajibo. Doctor nung ya marur, kinunger atianu arogo nung ya marur, saka Khrista nungi dang arur. Israel nungera iba Tsüngrem, iba Khrista jagi Yisu aliba putu nung kümzüker liasü. Alimai mekümzük. Ano yasa shiner temeim adianutem, temeneni teti asen meketadang asenok alangdaktsütsü, asenok temenen nung tsükdaktsütsü meranger. Kodang maongka ngudir, kodang maongka angutsü ta asüba do. Na, temeneni ajibo odang atargo ya. Onoka tena, teti yangi temeshi sabang nung nokdaker jembir, saka aibensa atidanger, aibensa atidanger, kechisarena lenmang nungi, aji sanakerbo, aji temeneni aji matidangtsü ta masüji atidanger. Amangba purtem ajunga temeneni tang alangdaktsütsü meranger. Iba jagi dang, ni iba ki tejenba doagi meyipa odi, na iba doagi yidi ta asü süngdo. Yina dang lir ko ya. Saka asenok dak joko pa aitettsüsa tashi maitbaji lir mali, aji bushidangang ta ashirba dang adi lai nung. Kechiba ta süra iba tashi maitji mungura ni alangba dang masü, na ni tsükba dang masü, kü den ni anir külen, ozü kibong, ozü arogo, na ajungaji, aji tamakok bener lutsüsa süngdo, ta yamalaji lir. Asen tashi maitem ya, kecha ya makintettsü, saka Khrista ajanga dang aji bener otettsü, Kibuba nem bendanga agütsütsüba dang. Israel nunger Khrista agizüker liyonga arua liasü, saka temeneni pa arur aser pai aji azüngteta oktoker ta shia lir ji. Sweep sadoker Khrista do. Israel nungeri nai, oktoker tebur junga kümdaktsür angur ta temeneni angua ta shir süngdo. Iba temulungjang do, iba ki do. Agidang Khrista liasüba do, joko oktoker külen, Khrista do indoka toker külen liasü. Anungji pa iba ki do bushia aotsü ta kechi agi oktoker. Asen dak tashi mait temenen jentia litsü südi. Teti jembir oji mashiba kechi kechisa. Saka ni aji tao nungbo tekülemi arutsü mapang nung kü mulungjangi aruba. Ashiko, yabo meshidaka ta shiner saka tasü maitba. Na, ibaji tuteta meshitetba ajanga, aji joko metongshia Aji liyonga aotsübaji chance makor süngdo. Yabo meshitaka ta bilemer saka meshiteter ta sü maitba, ibaji temenen ta ni bilemogo. Iba ajanga ja oktoker ta asübaji, Khristai mulungba ama melitetba taküm. Inyaktsü ta bilemer, shilem akiner, saka parnoki ata asütsü na, masü nungbo pa doki ata ashitsü litsü na, ta asüba na, tejakleni arutsü melen tesüleni dang atsüngzüka wadokba. Tsüngremibo aji mamulunga süngdo, kechiba ta sür Tsüngremibo pa tenüng nung noktakang ta shia lir ko ya. Tsüngrem dakbo amanger saka pai nungitsü ta asüba temulung malemba do oktoka dokba. Mojing ya ngua diaji. Israel nunger inyakbaji. Anungji asenoka yamalajibo tashi maitba kar danga lira asenoki ibaji temulungjang nung yur külen sarasadema inyak nungbo Tsüngremi aji asenok memoatsü malitsü. Tsüngrem züba züba agiba casual sa na, casual sa. Chalta hai ta asüba do. Teti aserji, teti yamadangji ta asüba do. Tsüngremji züba züba dang agiba. Iba ajanga Tsüngrem temulungjang yurudaktsüba. Tamangbo amanger saka discipline ka maka. Discipline ka maka. Discipline bo asenok ajaki meta lir süngdo. Sepaitem ozüng koda sashia lir. Odang nisung odang kiraka aruyonga ozüngi metongshitsür. Tamangba nunga asenoki iba discipline ji yutetra, alima discipline masü, saka tanela ren, Kibubar discipline nung litetra bangla Tsüngrem temoatsü asenok meyong asütsü. Tazüngla temulungjang. Tazüngla temulungjang, Khrista maliba temulungjang. Koba temulungjang nung Khrista mali, koba temulungjangji tazüngla lir, idakji teti temeneni yimsü asütsü. Temeneni yimsü asütsü. An empty mind is a devil's workshop ta shia lir. Na temulungjang tazüngla kaji mojingi mapa inyakdak workshop ji lir ta shir. Na, kodang asenok züba züba dang kecha mebilemi lidir, temeneni mapa inyakar süngdo, aser odang tamajung tebilemba sentong atongtsü kechi sar na ajak arur ko ya. Anungji tazüngla temulungjang ata asenoki niji, ibaji ata bilema li nungbo, ajibo temeneni chance agitsüba sa. Kodang asenok temenen nem chance agütsüdir, tanaben menokdaktettsü. Iba lendongji asenoki angateta litsü meranger. Yangi ano, iba lai nung angatetba ka ya lemsatepner. Kodang asenoki Tsüngrem den paladokdir, ne, kodang asenoki Tsüngrem den divorce südir, asenok teti temenen den longjemtsü. Ibaji, kodang temenen den paladir Tsüngrem den longjemtsü. Aser asenok asoshi tajangzükbo ni bilemer, temenen den palar külen Tsüngrem den longjembaji sa temoatsü tuluba ta bilemer. Pala lulaba yabo tesashia süngdo. Kibong nunga de, kinungtsü kinungpo kodang paladir, iba jagi kinungtsü kinungpo dak dang masü saka kinunger atianu aser chirnur daka kanga sashia kongshir. Palaba nungji timtem lir, saka kodang Tsüngrem den longjemdir, na Tsüngrem den longjemdir iba nungji temoatsü tulu lir, saka temenen den longjemba nung asenok asoshi takoksa dang lir. Tenüng agidang amangba agibo, Tsüngrem den longjemtsü asenok asoshi kanga tasak asütsü. Aji shiner. Tsüngrem den asenoki longjembar ta ser odang züba züba longjembajibo tenüng agidang asüngdo. Anungji ibaji dang süra asenok asoshi kanga dang tasak asütsü. Kodang asenoki, ya shiner, kodang asenoki Khrista denji telongjemji katatir, ne, kodang Khrista den asenok longjemdir, kechi kabusa ataloktsü. Ni tang aliba tia jenjang nungbosa kodang malitsü, kodanga malitsü, Khrista ajurur külenbo. Aji ka. Aser aji dang masü, kodang Khristaji nai aser ni sendokdir, kasa tia nung kodanga malitsü. Tetezü Khrista ajurur külen aser sendoker külenbo tiaji melenshir ta oya. Tsüngremji ajurur külen, agizüker külen, aki liyonga aruba amado lia aotsüla, mojingi iba kidogi meipa maotsü. Mesüra meyipa motettsü ta shitettsüsa liyonga aru nungbo temoatsü asütsü. Saka Khrista to sendoker külen, joko mojing to tanaben aiter külen, mezüng nungi na tanabuba to tamajungba asa ta lai nung zülua lir sendo. Anungji iba teraksa takoksaji asenoki metizüktsü ta shiner. Aser Israel nunger tiaji kanga mejungi liasü. Israel nunger tiaji kanga mejungi liasü. Ashiko amangba purtem aikati tang Israel war ya pei pei tangatetba laishiba nunger nunga ajemdaker balala meyipzüktepia litsü koka. Saka aki mapanga Tsüngrem jashia tokba, Tsüngrem sendokba yong parnok timtem tulu ajuru. Ya shiner asenok temulungjang, asen kibongtem, Tsüngrem den külemi sadi ser lidi. Na, Tsüngrem den külemi merit ser lidi. Kibong kümer lidi. Tsüngrem den pala nungbo mojingi asenok aputsü, mojing den longjemtsü, ibajibo tesensentsüka, tetsübutsüka lir. Tanela Temeshi asenok ajak yariang ta teti sarasademtsüba dang lir. Temenen nem asenoki chance magütsüli. Temenen nem asenoki takdang magütsüli. Kechiba ta süra pa iba takdang nungji akidang liasüji do pai meteta lir. Aser Israel nungeri Khrista agizüker külen liyonga arudang, ashiko alima tashi, mesüra alimai temoatsü agütsübaji mokoktetba yong Yisuji oktoka doka litsü südi. Asenok ya kasa tia nungji Israel nungeri aliba ama nungji ali nungbo, asenok ya odang sarasadema study sa, ai, temenen ya ano tanaben aru nungbo ni makoktsü, ozü makoktsü ta asüba tangatetba nung ali nung Tsüngremi memoatsü malitsü ta, iba Tsüngrem o tatsü jagi tesenteper ajak ayongzüker Tsüngremi asenok ajak moajang. Asenoki tatem küma ken ka tendi, Khristan kümdanga jajang, ken züngdangba 138. Lapokra bangla asenok ajak külemi noktaker tendi. Khristan kümdanga jajang lendong lir, tetsübuta tendenu jajangma, temalensa telunglen tatita, itemi na mesüzüktsü bushir. Khristan kümdang ama, Khristan kümdang ama, Khristan kümdang ama lendong tulu. Yipru ajanga pela jajangma, anüngtettsü otsü kama aka, mepet oye royakta sütemtsü, idangji kü tepa tesüngzüktsü. Khristan pela jajang, Khristan pela jajang, Khristan pela jajang yipru süa. Khristan sarasadema jajangma, kümtetba marana alangtsü, sarasadema nübutsü kümra, tatidang ajak nai süitettsü. Khristan mepiangma, Khristan mepiangma, Khristan mepiangma na malangtsü. Khristan teyimla kijajangma, timtem jashi kotak nung malitsü. Idangji o bendang mayashitsü. Na kiburtem pelataki ia, Khrista yimla ama, Khrista yimla ama, Khrista yimla ama tesüngzü lir. Asenok den sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, ne temoatsü tulu asoshi ne nem tenüngsang tulushi agütsür. Sarasademer tenzükba ama, ne Tanela Temeshi tatenba metet meteta nai semdanga onok moatsüogo. Pela süta temoatsü tulu agizüker onok ajaki iba temeshiki ya toktsüdi. Kibuba temeneni ano tanaben onok temulungjangi aitaki teraksa madokdaktsütsüsa, Kibuba Tanela Temeshi onok nem tashi tasen agüjang. Aser alima nung liyonga aodang Kibuba onoki ne tenüng nung nokdaktettsüsa, Kibuba yariang mano ta sarasademer. Iba temeshiki dangi na külemtsü asoshi ano tanaben mait tashi nai onok nem arishi moajang. Anema tokjang ta mepishia dang sarasademer, nai teti koma mulunger yamaji dang sang.